Nggih. Kalerre ngaseng injo. Ditipu. Rizka. Asisten pelatih ini. Siapa lagi? Latihan sini. Ini senang lari. Musuh sana deh, naik terbang. Di atas sih. Sekarang lompo. Iya.